hanyuma utekereje Yesu ukamutekereza wiki rema sa forme reba jimeni za forme reba yako kidari mwana maiwoni ya sambula yako dia zonge ekolome ma prepare teneza kete wewe tugiye muri za Pasaka nga ko chunga uretse ubwo wundo Asifiwe Yesu. Yari yumvishe Yesu kuko hatambuka ari buze gutambuka ari buze kunyuraho ngo arangize Zakayo nawe yumva umutima wiwe urazahajwe kubona Yesu. Haleluya. Ariko ngo yipime ngo arebe nuko aresha ngo arebe n'ikigero cye aravuga ngo se ndamubona gute ndamukura atoranyije Zakayo wananiranye ngo niwe agiye kuraraho niho abonye uburaro kugira ngo arare abantu bama bararakara kuko Yesu ngo agiye kurara kwa Zakayo umukoresha w'ikoro kanju umujura turanjurangira neza utibuke mu nani yaje Asifiwe Yesu. Uzi ko ino ta ugisaba imboga ahandi birakunda ariko ubunyine ndi mukwama mbona inzara reka bari mu kuzigerekaho izindi wireka aririmze neza yaravuze ngo wafashe inzara zawe ngo zihindura amabara ngo imisatsi yawe ngo yigira ugoye ngo iminwa yawe ngo yigiriye danje ngo amatwi yari meza urasubira uyabadikaho ayandi ngo urindushe imbwe dore igira hino dada dore ayandi karasha gutibuka umwuka yanganirije gute ese biriya birimo Dua semana tumere bakacu timuhangayike iriba nijya Yesu we muvome mutuje we tuza tuhangayike we iriba nijya Yesu we muvome
utuje we amaso y'ibikeri tazabuza we umuvomye kuvoma we. Bwana asifiwe sana. Turi kumwe ba ariko mwari mufashwe ibicika bibaye hari abaye gituri abantu kuri ubu babahumeka hari abaye gituri tugireho tuza tuhangaike iriba ni rya Yesu we nguvoma utuje we. Tuza tuhangaike iriba ni rya Yesu we nguvoma utuje we amaso y'ibikeri ngo ntazabuza we umuvomye kuvoma we amaso y'ibikeri tazabuza we umuvomye kuvoma amaso y'ibikeri tazabuza we umuvomye kuvoma. Turacyazina turacyari ndabwiriza iminota itarenze 12 yego ariko ndashaka ngo tujanira ariko mushumba tubwirije neza. Amen. Burya ariko abwiriza numvisha umwuka nganiriza hejuru yiwe. Asifiwe Yesu. Amen. Umwuka aranganiriza kandi nitumara ndaza kubwiriza ariko kwa mutaba. Amen. Asifiwe Yesu. Amen. Sinobwiriza uwo mwuka sinowo ariko tuzotwa mutabaye mu izina ryanjye. Yego Yesu. Nagwa grief murani yanganiriza. Asifiwe. Ayibiwe Yesu. Imana kuko ngeze hano Kayore naraje ngumanka hirya ki. Ariko kuko turashona turenga za Kayore. Asifiwe Yesu. Amen. None
Okay. Kubera ko mufashwe cyane titukibyinnye reka tubwirize. Ndabitegereje. Oleta pisa forme ritas. Na ola la tipere barriere. Mailonde la prade. Shimeiwesa olodere. Ayumidu Yesu. Mandombe za forme. Hallelujah. Na dorbreya. Hallelujah. Hallelujah. Imana ibaho umugisha kubene data batugira icyizere bakadutumira. Imana ibaho umugisha. Ikindi dushima Imana dutaramye abantu bangana gutya. Twaturutse hariya tukavuga ngo abantu baraba bake ariko abantu baraguma baraza. Imana ibaho umugisha. Shima Imana guterana n'abashumba. Iyo duteranye n'abashumba uzawumva wisanzuye. Kubera ko cyo kurekerwa cyose mu materaniro muri kumwe n'abashumba. Asifiwe Yesu. Igihe cyose uri kumwe na shobuja tukagira isoni zo gukora ijambo. Shobuja kwagira bataka gucumuriza byo. Asa umuntu. Kubera ko niwe birebe. Wowe ntibikureba. Amen. Shinye Imana rero kubana n'abantu bose nabitegereje nyuza abantu mw'amaso sanga abantu bose turabazi. Asifiwe Yesu. Rero ndabiyegereje ku ijambo. Imana ibaho umugisha. Imana ibagirire neza. Kubera ko tuguwe neza. Asifiwe Yesu. Shima Imana kubana n'uyu mugabo ndavuga abantu mu mazina kabatandatu cyangwa 10. Shima Imana kubana namwe ne data. Uyu ni biganiro. Asifiwe Yesu. Niwe wacu. Imana igumugisha. Mushe muvuzeho ba. Muramusi. Shima Imana kubana n'uriya mugabo uriya biyegereje wo muri Kongo. Tebusi. Umuntu w'imuhira. Twabanye hafi imyaka tutovubasa. Nyinshi tubana ahantu mu cyumba ariko ga kubyisi n'isi yayo dore nawe ari hano Nairobi ariko turakuyegereje kuba. Shima Imana kubona hariya ndemye. Ese ni wewe nde? Imana ishimwe. Turakuyegereje kubana nawe n'uwo mugabo muri kumwe. Asifiwe Yesu. Shima Imana kubona nyanko. Haguruka nyanko. Uyu nguyu ndamuvugaho amagambo agera nko kuri 2 gusa. Kandi ahagaze. Asifiwe. Niwe muntu abo bose mvuze baranze. Ariko uyu niwe muntu nzi. Twabanye ku karago gutya. Twatwinginga Imana. Imya apana gumwaka umwe, apana 2, apana 3, apana 4, apana 5. Asifiwe Yesu. Agasubira niwe ikorari twabaga ukuga nigeze ikorari. Niwe wari kontrice wacu. Azaririmba ino. Baramujyamiye. Barakujyamiye wawe kina mama. Ariko niwe mukobwa wari uzi kuririmba. Iri wacu tumuze ko twagaza tugira ama concert. Ntakora ariyo tugiye imbere. Tibiriwe. Kandi simbeshe sinobeshera ku gatuti. Nukubera iki? Nukubera gwe. Asifiwe Yesu. Kandi akaba umwana witonda neza. N'umwana wari witonze wagaza wumva wamubwira ijambo akumva. Nubaza yitonda ino.
kubangukiza buke abantu bari mu kugera ino ariko icyo muziho yaragira ubwitonzi niwe waruzi kubana n'abandi bantu neza. Amen. Kuva tubanye bari bataravuga ngo Nyankumi yagize buke cyangwa ngo ijambo nirituruka mu mwana ngo bavuge ngo nimuje kubaza Nyankumi umukobwa wo kwa Nyanaka. Zari bitaraba. Shimye ko kubona mama. Imana igumukishe. None nakwitegereje ndavuga ati se ni wewe cyangwa none nkaza mbona igihe kimwe twari tureshe. Nkaza mbona none nawe yakomeje kuba nkamuremure. Nabonye wakuse. None namureba nkabona yakuze ndavuga ngo yesi. Ariko sinzi ko yahinduke uki. Ndavuga ngo niwe. Imana igumugisha. Imana ikugirira neza. Hallelujah. Nari nshaka ngo mugabanye zanzu ukusi no ubwiriza ntarakora icyo navuze. Icyo nimushaka mureke. Sino urambwiriza ntarakora icyo navuze imbere y'abantu. Tibikunda. Tugomba kubanza tugakora icyo twavuze imbere y'abantu. Ndi mu gucaha ijambo rivuga ngo abambere kwa mabidariza hano abayumbe ngo turageza saa 4 bamara bagacika amateraniro zijya saa 4 zitaraba. Oya yega niko mvuse ibona umufano ntanzi igitaramo kirageza saa 3 zuzuye cyangwa saa 3 n'igice nizo twatangira gukwega igisirimba hano 2 3 bata twaje kwisangara tugasanga dusigaranye n'abakecuru 3 abagabo 3 abayumbe bagiye. Oya nito atuvuga ngo saa 3 ibe saa 3 saa 2 ni saa 2 habe nubwo no ubwiriza iminota 2 ariko ntabaye no muvyeyi biramaze timuzosose mukantumira se nkagaruka se kandi ni mutantumira ibugande ko barampa magara cyane. Asifiwe Yesu cyane. Haleluya. None nariko nsaba gucya kantu kamwe nihanga abantu abatwazanye babyina batibuke bugisirimba babyina umwuka yanganirije gute ese biriya birimo Dwese mani tumere bakacu timuhangayike iriba nijya Yesu we muvome mutuje we tuza tuhangayike we iriba nijya Yesu we muvome mutuje we amaso y'ibikeri tazabuza we umuvomye kuvoma we. Hallelujah. Uzukuntu kiza gikorora iyo kirikuruzi ariko tikiza kibuza umuvomye kuvoma amaso y'ibikeri tazabuza we ngo umuvomye kuvoma. Dawudi yiteguye gucuranga nawe kubonye bateganya igitaramo karama yuka umubwiye ngo nakandi. Hallelujah. Hallelujah. Asifiwe Yesu. Shimye Imana kubona uriya mugabo n'umugabo w'Imana. Uriya ni inshuti yanje cyane. Asifiwe Yesu. Uri uhagaze ku muryango ni inshuti yanje. Nimugaruke dusoze gahunda nitumara tugirize. Abandi mwe nkabihangana. Imana ibafashe. Turasoje. Ibi nibyo twari dushoboshe. Turambureza Bibiliya. Dusome turambure Bibiliya yacu. Dusome Luka 19 murongo wa 6 dusimbe tugere ku 8 tugere ku 9. Musomye mwiza na dusomere. Musomye
19 murongo wa 6 uze gusimba somo w'umunani n'uw'icenda. yururuka vuba amwakira anezerewe. Maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati, haleluya, dore databuja umugabane wa kabiri w'ibintu byanje ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndabimuriha kane. Yesu aramubwira ati, uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe uri umwana wa Ibrahimu. Amen. Amen. Kuko nawe uri umwana wa Ibrahimu. Amen. Cyane amen. Dushimye Imana rero ko tugeze hano uyu mwanya. Mwihangane ibi ni byari biciyemo, ariko ni amahoro ya Yesu ni mu gitaramo. Ndaira ngo biremewe yeme. Asifiwe Yesu. Hey, haleluya. Cyane asifiwe. Ndabwiriza umwanya mugufi kubera ko kugira ngo tuze gutibuka mu gitaramo. Igitaramo ni cyiza, kandi igitaramo kiba cyazanye bamwe baba bazanye ibyifuzo byabo, abandi baba bazanye no kureba, abandi baba bazanye no gutegera, bigenda bigira ingero nyinshi. Asifiwe Yesu. Cyane haleluya. Kuko bamwe baba bazanywe no kureba gusa, reka tugende kureba ibibera mu gitaramo, abandi bakazanywa no kugira ngo tuje kumva ijambo, abandi bakazwa n'igisirimba, reka tuje gusirimba. Nigeze kubabwira umunsi nshika hano bwa mbere, ndababwira ngo umusore utarwaye wari Yesu ku mawiki, yamara kayijya neza, yamara kaja kuri diskete, Dawudi agakora ku mujya. Nukuri sinonanirwa kubyina. Asifiwe Yesu. Cyane haleluya. Icyo nicyo kibazo. Abo ngabo baba bari mu ngero nyinshi, baba baje kureba. Asifiwe Yesu. Ngo umunsi umwe utuku ngo yagiraga kwizera gukeya, ariko ngo umunsi umwe Pahoro aje gutarama i Makedoniya, ngo ashike utuku bimwanga mu nda, kunda ibyo hanze, arasubira kunda n'ibyo mu nzu y'Imana. Asifiwe. No Pahoro ngo agume kuganira utuku, yumva bijya Pahoro haganira ni byiza, basakuza hanze akumva akeneye kurangiza n'ibyo hanze, yamashona kwidirisha kugira ngo agume arebe ikote zombi, ariko utuku mvuge ngo utuku. Haleluya. Yamashona kwidirisha, nicyo cyatumye utuku ashona kwidirisha, kwari kugira ngo agume apeze ingambo zombi, aza yumva bikeya hano, agume arangize n'iriya hanze. Hajya yicaye udutotsi turamufata, yamahanuka ahanuka nta kindi kimuramiye pi, ngoshike yamacika utuku yigubisa hasi gutya, yamacika. Abantu kubera kuko ntamushobora, ntakiza kinezeza abantu. Iyo babwirije cyane ngo barakabije, babwiriza bukeya ngo barananiwe. Babwiriza cyane ati yakabije nawe, yasoma gutya yarangiza gutya ngo nta jambo. Abantu ubwo bamatangira kubwira Pawulo, baramubwira ngo utuku none uramuzura. Amagambo ya utuku amagambo ya Pawulo niyo yatumye utuku acikana. Tawudi wishe utuku ni Pawulo. Bamatangira kubwira Pawulo, baramubwira ngo Pawulo urari utuku uramuzana. None Pawulo yumva akajagari karabaye hanze, ngo arasohoka ngo ashika asanga utuku aragaramye, umwuka waheze. Tugire gutya. Haleluya. Asanga utuku umwuka washize, aragaramye.
ariko ngo ntacyo zamutwaye kubera ko yari umugaragu w'iki w'Imana. Tiyitaye ku magambo abantu bari kubavuga, ariko ubwo abantu kera aho agasaku kaba karabaye ngo utuku arapfuye, utuku wapfuye gute, abandi bakamasimba hariya ngo wari undi umwishe muri Pawulo. Nta wundi unize utuku ni Pawulo. Amunize gute mu gitara? Pawulo wari ko wiganirira anize gute utuku? Haleluya! Ariko nukutizera kwa utuku yakunze ibyo hanze, arasubira akunda n'izimana. Ubu nyine abantu dufite bakeneye ibyo hanze kandi bagasubira bagakunda n'ibi by'Imana. Asifiwe Yesu. Ubu nyine abantu dufite uko duteranye hano, hariho abakeneye ibyo hanze hagasubira kandi abandi nabo bagakunda bagasubira bagakenera n'ibyahanze. Twagera hano twese tugakenera ngo dusimbe ishuya kibire ibicika bibe, ariko twasohoka no gutya dupenye gute. Umuntu akama bubundi akabwibwa guki tararizi akama bibabo. Nokuri gutya ngo aciyano inyuma y'inzu gutya itara rirazimye gutya yaravuye mu gitaramo akama yibere baba. Abo ni bawutuku, abo basa gutyo ni bawutuku. Abo bazohanuka kandi ngo nibahanuka bazopfa. Ariko itangazo rihari, abantu nibareke kuba bawutuku, baze gutaramira Imana baje bavuye inyuma cyane. Asifiwe Yesu. Ayo magambo iyo yavuze haleluya niki kuvuga ngo tuzamura Imana icubahiro ni gikeya, kuvuga ngo haleluya ni bi bagamba kuyora babakoreba. Kubera iki? Kubera kukoga urakomoshe, ariko nibwo butumwa dufite. Asifiwe Yesu. Bwana tuhurumeza. Ariko Pawulo ngo acunde kubera ko yari umugaragu w'Imana, umwuka ngo umuzaho, uramubwira ngo genda nguciyeho utuku yaciye. Pawulo ngo azamukana mu idirisha ngo ashikagwa ngo agwa kuri utuku, kujya utuku yararambaraye ngo nawe amugwaho ngo arangize utuku aba muzima. Ngo mare nawe amaba muzana arababwira ngo nimwakire utuku, nimwakire umuntu wayo, nimwakire. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Twasomye amagambo y'Imana rakandake kubatindira. Aya ni amagambo. Asifiwe Yesu. Ese ino bazaba bita ngo ni bande haje abakoresha bikora ni kanshu ni muhori. Asifiwe Yesu. Aya magambo dusomye ni amagambo ya Zakayo ukunda soje. Asifiwe Yesu. No bes dafashwe le mari walias makiri tambrare menobre regaliere forme barriere mesopeni zakite drage regaliere. Hari umudamu wicaye hano inyuma yanje uke ufite agashora gatukura mu ijosi. Uwo bana sife nubwo twokoranye amafaranga tukamuvuza tuzokunda, ariko ikigize icyo gikenewe no kumuvurira mu gitaramo ijuru rigatabara. Ngo bamavuga ngo abe w'imiti ngo niho azobona urubyaro rukomeye, azobona urubyaro kuko abayumbe bataranye. Amen. Asifiwe.
icyubahiro. Haleluya. Aya ni amagambo ya Zakayo. Asifiwe Yesu. Ngo Zakayo yari umukoresha w'ikoro, kandi ngo Zakayo yari umuntu mugufi cyane, kari kagufi. Nanje nari ngasumba no, alikuwa mfupi sana. Kiswahili niko kiza kio, ngo alikuwa mfupi sana. Asifiwe Yesu cyane. Haleluya. Ariko ngo Zakayo nguko yagaza, ngo yari umukoresha w'ikoro, ngo uwo mukoresha w'ikoro ngo niho yanyagiraga abantu. Ngo Zakayo, Bibiliya izimbwira ngo Zakayo ngo yari umunyazi, kandi ngo Zakayo ngo niwe wari umwibyi, ngo kandi bwa bwibyi bwe ngo buramuhira. Ngo Zakayo aratunga, arakira, aba umutunzi, arakira cyane. Asifiwe Yesu. Ariko ngo umunsi umwe ugeze, ngo Zakayo yumva umutima wiwe uzahajwe no kubona Yesu cyane. Haleluya. Zakayo yumva umutima wiwe uzahajwe no kubona Yesu, kandi ngo yari yumvishije amakuru kuko Yesu ahatambukaga i Makedoniya. Asifiwe Yesu. Yari yumvishije Yesu kuko ahatambuka ari buze gutambuka, ari buze kunyuraho. Ngo arangize Zakayo nawe yumva umutima wiwe urazahajwe kubona Yesu. Haleluya. Ariko ngo yipime, ngo arebe nuko aresha, ngo arebe n'ikigero cye, aravuga ngo se ndamubona gute, ndamukura, ndakura he Zakayo? Asifiwe Yesu. Ndamukura he? Ukundesha naya yanje, ndamukura cyane. Haleluya. Ariko ngo Zakayo muri we kurya ahaganirira n'umutima we, ngo umutima wewe ngo yigira inama. Asifiwe Yesu. Aravuga ngo ubwo Yesu agiye gucaha, ubwo agiye guca hano muri ino nzira, reka naje ngende nshona igiti ngisege, nimara kugisega ntegereze Yesu kwaza cyane. Haleluya. Ngo Zakayo ariruka arurira. Bibiliya izimbwira ngo yashonye igiti cy'umuvumu, niko Bibiliya yanje izimbwira. Ngo aragenda arashona, ngo barya bose bari bashoreye Yesu mu ntumwa, ngo bose baraza ngo baje kugera hari. Asifiwe Yesu. Ngo Yesu arararama, waravuga ngo Zakayo we ururuka, agakiza karataha mu wawe cyane. Haleluya. Babwira Zakayo ngo ururuka, agakiza karataha mu wawe. Ngo Zakayo yururuka vuba. Asifiwe Yesu. Ngo Zakayo yamayururuka vuba kubera kuko Yesu ari we waruvuze. Ngo atangire kururuka, ngo abantu baba barakara, ngo bajya bose bari bashoreye Yesu, ngo bakakasirika. Asifiwe Yesu. Ngo barakazwa kubera kuko Yesu, ngo amafuti ya Zakayo yose bari bayazi. Ngo bari bazi kuko Zakayo yarenganyije abantu, ngo bari bazi kuko Zakayo ngo ari umunyabyaha, ngo bari bazi kuko ari umujura, ari umuriganya. Ngo baravuga ngo se Yesu uku Zakayo ntamuzi, uku Zakayo niwe atoranyije mu mbaga y'abantu bose, atoranyije Zakayo wananiranye, ngo niwe agiye kuraraho, niho abonye uburaro kugira ngo arare. Abantu bama bararakara, ngo bararakara kuko Yesu ngo agiye kurara kwa Zakayo, umukoresha w'ikoro, kanju, umujura. Haleluya. Ariko ngo bararakara. Umva itangazo rihari, iyo Yesu yagusuye, iyo Yesu yabaye mu wawe, iyo Yesu yatashe mu wawe, abantu baza barakara, aba baturanyi baza barakara. Iyo Yesu yaje mu wawe, abaturanyi baza barakara. Asifiwe Yesu. Iyo Yesu yatashe mu wawe,
abo mucanye ibyanzu baza barakara, ntibaza bamererwa neza, ntibaza bagubwa neza iyo Yesu yaje mu wawe. Cyane asifiwe Yesu. Bararakaye kubera kuko Zakayo Yesu atashe mwazakayo, bakaza bavuga ngo se ntamuzi, ntazi ko arakanye mafuti, ntazi imirimo ye, ntazi kuko kamaza abantu kakabiri, ntaje ko yogogoje isi, none ntazi ko arakabandi, none niko agiye kuraraho, nihagiye kurara niyo shumba abonye. Haleluya! Yesu ntazareba uko mureba, Yesu ntazareba uko abantu bareba, Yesu gusa ngo azareba mu mutima w'umuntu akareba ikirimo. Igihe abonye ikirimo nicyo gihe Yesu azayemera agataha mu wawe. Haleluya! Ikiza gituma gusa Yesu yemera gutaha mu wawe nuko umutima wawe umukeneye. Cyane asifiwe Yesu. Haba nubwo abantu baba bavuga ngo wowe uri umunyabyaha, ariko iyo umutima wawe utekereje Yesu, Yesu azaza akabana nawe, Yesu azaza akakorana nawe, Yesu azaza agataha mu wawe. Haleluya! Kubera kuko Zakayo umutima wiwe watekereje kubona Yesu, kandi ngo niwe muntu nawe wenyine yarabizi kuko ari umunyabyaha, ariko ngo umutima we utekereza Yesu. Cyane haleluya! Igihe umutima wawe utekereje Yesu ukamutekereza buke, rema sa forme ribare, jimeni za forme ribare yako kidari mwana maiwoni ya sambula yako dia zonge ekolome ma prepare teneza kete. Wewe tugiye muri za Pasaka ngako chunga uretse ubwo wundi Yesu akenera kubana nawe, Yesu akorana nawe nuko uba wamukinguriye umutima. Cyane haleluya, cyane haleluya. Zakayo yari kuvuga akavuga kuko kandi azi ko ari umunyabyaha, ariko aravuga ngo shaka kubona Yesu. Asifiwe Yesu. Cyane asifiwe Yesu. Hari ahantu nageze hariya ejo bundi baravuga ngo hari ministeri imwe ngo ni gahunda ntimwabizi cyo yafite igiterane ngo ni gahunda, abandi bakama bacyamba bakamavuga ngo se ngo gahunda ni gute ngo riki no manumva abantu kubara bavuga ngo twegereje gahunda bakamavuga ngo gute. Izi ngizi tuwadukora nitwe twazikoze mbere. Ninde wazikoze mbere? Ni Yesu. Asifiwe Yesu. Cyane asifiwe Yesu. Turanjurangira neza utibuke mu nani yaje.
ngo atangira kwatura ngo akavuga ngo akazavuga ngo tuwabona uwo narenganyije zo muri nkubwezini nama nkubamwo kana ubu butunzi bwanje ndabucamwo kabiri mbuheza abakene asifiwe Yesu cyane haleluya nuko Yesu yari yatashe mu wiwe nuko yari yumvishije Yesu nuko yari yumvishije impumuro ya Yesu nuko yari yumvishije Yesu asifiwe Yesu iyo wahaye umutima wawe Yesu uzumwumva niyo mpamvu utakindi cyo guhungabana ariko kizagituma ikiri mu gutuma ibintu bishika asifiwe Yesu ikiri mu gutuma ibintu bikomeye turi mu kuvuga ngo turi mu nsengero rw'Imana tukavuga ngo turi abakristo twavutse ba papa bano ba papa hari abakristo reka ubukristo nta sinze maana kama nkurira mu kanisa gacha ngo bambatise sanskuru asifiwe Yesu tukagira udutereti twabaye muri sanskuru bamara bakaduheza udutabo tw'udutereti twagiraga nti mwatubonye ngo dushayidi kama nkura gucyo muri sanskuru ngatanga ibigori n'inkwi n'ibindi nkama nkura gucyo namara nkama mvuga ngo nuko ngo mbaye umukristo pe haleluya tugakurira muri iyo image asifiwe Yesu timuruzi muri bukubino tizagaza biba muzehe yavuze neza yavuze ngo ibintu biri mu kubera imwe tizagaza bibi wacu hari ubwo abayumbe bagiye gutarama batarama igitaramo bibiri ni kanisa tabwo jari nyuma muntu yungu ni wari uzi administration uyu yarayizi administration yose ariko ubu nyine kubera ko ari Nairobi yogenda kubiri na administration oya ntanze umufana administration yarayizi ndayimushinja arayizi mwari mwantonze ukurusingizwa anapaswa kujua administration yose agomba kuimenya asifiwe Yesu cyane haleluya kondashoshe cyane haleluya ikizagikenera gusa Yesu ko yoba muri wewe cyangwa Yesu agataha mu wawe nukugira umutima uboneye kuri Yesu asifiwe Yesu ukareka gukunda ibyo hanze ukareka gukunda ibyo mu kanisa tibiza bivanga akazuyaza tibiza bivangwa Rome la ribare maolanda la samu mizobanda la veneza la pai shilande la prenite mio otande misa mwe sangwe londa yewe akadafasha fashwe ngiye kurangiza duheze Imana cyubahiro ako mucecetse uwalimwitani sombili mwana wabo moloze mubana asifiwe Yesu uzi ko ino ta ugisaba imboga ahandi birakunda usa tawo bugisaba wosaba nusaba bama bakunyosa agize bahati ngo umusabe ahereho agukubite jido gucyo uwalimwitani shombili mwana wao mulozi mubandi ariko ngo abantu ubwo ibyo ngibyo zose bihari umunsi umwe gusa wotekereza umutima wawe ugatekereza kubona Yesu haleluya
bayishaka yotaha mu wawe. Asifiwe Yesu. Izo zose ukabicamo, izo zose ariko umunsi umwe watekereza kureba Yesu, Yesu azataha mu wawe cyane. Asifiwe Yesu cyane. Asifiwe Yesu. Tubona abana bashiki bacu bose aho iriya mu minengo ukamubwira ngo tubura ugutwi, bamakubwira ngo wasaze. Umukristo binitse mu mazi menshi akaja kuririmba atambaye igitambara, nitonde nimubaze Nyankumi, mwambaye ibitambara mungana gute Nyankumi? Burya bababatisha mwari mungana gute buke bato abana, ariko yemera bamugira ngo ugu igitambara. Ariko ubu nyine ndimo kwamba mbona inzara reka bari mu kuzigerekaho izindi. Wireka aririmze neza, yaravuze ngo wafashe inzara zawe ngo zihindura amabara, ngo imisatsi yawe ngo yigira ugoye, ngo iminwa yawe ngo yigiriye danje, ngo amatwi yari meza urasubira uyabadikaho ayandi. Ngo urindushe imbwe. Dore igira hino dada, dore ayandi karasha gutibuka. Ariko haba nubwo amase kuriya, ariko muri we mu gitondo kimwe agatekereza kubona Yesu. Yesu yotaha mu we cyane. Haleluya. Nubwo amaze kuriya, nubwo yongereye amaswi, nubwo bigize kuriya, ariko gusa agatekereza muri we, agatekereza umunsi umwe kubona Yesu. Yesu yotaha mu we cyane. Asifiwe Yesu. Ikiza gituma Yesu gusa adataha mu wawe nuko umutima wawe utamutekereza, utamwumva, udatekereza kubona Yesu. Ariko bavandi nimutekereze kubona Yesu kugira ngo Yesu atahe muri mwe, Yesu avugane namwe, Yesu atahe muri mwebwe. Nimwakirije